Cwarteri Super Rygbi Cymru, felly i hap o Chamberlain a'r tafliad yn mynd. Mae'r hyrddiad, Jack Petch Jones sgori yn erbyn Llanymddyfri adre yn y golled. Mae'r bel yna dal gan yr ymwelwyr. Sam Williams, un o'r de sydd wedi gwneud i gartref lan yn y gogledd. Gynt o goleg Sir Gar. O Lanelli. Chamberlain, un arall o'r de. Coleg Caerdydd ar fro oedd e. Bylchu trwodd Danny Cross. 5 metr yn bryn. Cofiwch, llenellau melyn sy'n bwysig fan hyn yn Llanymddyfri. Dymu fach gan Denver. Gwrthrycio da. Rhaid oedd codi. A dyna beth mae David Thirsk wedi llwyddo wneud. Away now, Red, no hands! Cysondeb yn y tîm mae Calad wedi dewis yr 1-23 nath drechu pen y bont. Mae yna le fan hyn, Jones ei ffe ar y tu fas. O, mae wedi cario ei hun. A mae wedi cael y bel na lawr. Cais cyntaf yr ornest i'r ymwelwyr Rygbi Gogledd Cymru ac i Dion Jones. O, trick play bach yn y blaen gan Lanymddyfri. Dod i nhw ar y drod blaen nawr. Jamie Hughes yn cario. No, leave it! I'm out. He's got to move first. Lee Rees. Tom Curry. Fel y disgwyl, y ddau dîm yn moyn chwarae rygbi. Naill dîm a'r llall yn mynd amdani. Jack Davies, mae'r bel yn cyrraedd ar y moren. Onside, back foot. Ychwanegol. Hughes, nôl i Cam Lewis. Rodri Jones. Knock on advantage over. 2 metr yn bryn, dwylos eisiau nawr. Cais yn ymateb ar ôl 2 funed. Mae'r Llanymddyfri wedi wneud. Jamie Hughes yn croesi yn y symudiad. Sawl gwaith. A ni'n gyfartal ar banc yr Eglwys. 5 pwynt yr un. Y Porthmyn yn taro nôl. Yn cynta i wennill y lain, a maen nhw'n llwyddo wneud hynny. Yr hyrddiad nawr yn dod. Cam Lewis. Y bel o Danny Gesel e. Rhaid i Rygbi Gogledd Cymru fod yn ofalus. Mae Rodri Jones nawr yn yna. Jamie Hughes ar bel. Jamie Hughes yn llygadu bwlch bach ac yn torri bant. Hands away now, Black, hands away! A'r bel yn ôl. Y blaenwyr nawr. Berian Watkins yn cario. Llanymddyfri yn dod i pwysau ar Rygbi Gogledd Cymru. No. Onside, back foot! Ymosod mewn niferoedd. Okay. Onside. Codi am mynd unwaith eto yn y gorau. Dal yn On the line, bryn. 8! Sawl un wrth y bôn. Advantage, 8 offside. Cam sefyll mae Rygbi Gogledd Cymru, ond sim ots am hynny. Ac os drosto mae'r Porthmyn wedi mynd. Socs lawr. Pwy oedd e? Jamie Hughes unwaith eto. Mae'n dal tipyn o gêm ar y funud, Jamie Hughes. Sgori 2 cais, cwpl o eang fawr yn y gêm o'r Can't have your belled. hand halfway up the ruck. David Thirsk, oedd e'n gapten y tymor diwetha ar Gaernarfon. Yn bellach yn lliwio Rygbi Gogledd Cymru. Dyna'r llwybr sydd ar gael i'r chwaraewyr ifanc yma yn y gogledd. Connor Dever, taflu dymu, edrych am Redwyr. McBride, torri trwodd, dal i fynd. O, bas hyfryd nôl, Delwyn Jones. Oedd e'n gallu ryddhau, sdim eisiau fe wneud. Yn tyrrannu ffordd dros y llinell gais. Delwyn Jones yn croesi am ei 6ed cais o'r tymor. Am gêm styn i fan hyn yn y cwarteri ar banc yr Eglwys yn Super Rygbi Cymru. Y gogs nôl ar y blaen. Ia, cais gwych yn Rygbi Gogledd Cymru rhywbeth. Mewnwr yn gweld rhywbeth yn canol ca. Dadlwytho i Billy McBride. Billy McBride yn mynd trwy'r canol. Ceisio cymryd rhywun mlaen a wedyn dadlwytho to yn wych. A to tipyn yr canolwr i wneud yn y diwedd. Mynd trwy cwpl o tackles fan hyn. Ond cais wych i Rygbi Gogledd Cymru a popeth y ddisio yn nhw yn y gêm.
One in, one out. Lein Llanymddyfri o ddi. Ie. Ond yw ar yr yslys? Nadi. Mae fe'n ganol Cai, ond Cam Lewis yw hwn yn cario. Rhyw 2-3 metr yn bryn nawr. Mae'r Porthmyn wedi gallu ymateb I popeth mae Rygbi Gogledd Cymru wedi taflu ato nhw. Y bel yno. Cam Lewis yn isel. A drosto mae'r bachwr yn mynd. Pumed cais o'r tymor i'r bachwr sy'n dod I Llanymddyfri nôl ar y blaen. Ping pong ding dong o gêm, boys. Yeah. Lein llwyddiannus. Joe Powell ar daliad ac yn torri unwaith eto yn edrych am ail gais. Mae'r bachwr Cam Lewis yn croesi I ymestyn mantes Llanymddyfri. Onside. Pas i'r Johan Hughes. Harry Dole, ond I hwnna ddim ymlaen os na fantes. McBride yn cael y bel iddi. Cian Abrams sy'n ôl yna. Penderfynu rhedeg mewn I dewi cross mae fe mynd. No. Use it! Out the 10! Y gic ddim yn yr un orau. O, hwnna I cwmpo I David Thirsk. Ond yw edrych stod I ma fe, ond i'n meddwl am eiliad bod y drôn dros yr yslys. Ond mae Rygbi Gogledd Cymru wedi llwyddo taro nôl. Pwysel I Rhys yr cic na, goffa mynd dros I ysgwydd at yr aslys, a wedyn to gallu bel na adlam I rwle. Na'r gêm dydde yma. Use it! Lee Rhys yn cicio nawr. Dion Jones yn dod ato hon unwaith eto ac yn casglu'r bel. McBride. Cross. Jones, mae wedi colli'r bel. Dyma I chi'r gêm. Dyma'r ornest ar ben. Mae Harry Dole yn mynd I groesi am 5 cais i'r Porthmyn. Mae'r Llanymddyfri yn mynd I fod yn fuddigol. Nhw sy'n mynd mlaen I rownd gynderfynol I wynebu Caerdydd. Dyna'r foment. McBride. Cyrraedd rownd derfynol y plat. Yn y cwarteri Super Rygbi Cymru. Ond dyn nhw ddim yn mynd ymhellach. Ymdrechion Caio Parry. Cais rhif 14 iddo fe. Nid y weithred olaf, mi fydd na drosiad. A mae'n cloc ni yn goch. Dwi ddim yn credu bod fwy o chwarae mynd I fod. A mae'n amlwg o lle mae chwaraewyr Rygbi Gogledd Cymru. Taw dyna fydd y weithred ola. Trosiad Billy McBride. 4 cais iddyn nhw. A mae'r sgorfwr na falle yn 10. Llanymddyfri yn fuddigol. Gormod gyda nhw yn yr ail hanner wrth drechu Rygbi Gogledd Cymru. 9 cais yn y gêm I gyd. A Llanymddyfri yn fuddigol o 36 I 30 yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Llanymddyfri yn mynd mlaen i'r rownd gynderfynol I wynebu Caerdydd yn y brif ddinas.